हेलो स्टूडेंट्स एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू संकेत वसानी कॉमर्स क्लासेस। और आज हम इकोनॉमिक्स का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर डिस्कस करने वाले हैं। ये एक ऐसा टॉपिक है जो सिर्फ एग्जाम्स के लिए नहीं बल्कि हमारे देश को, हमारी सोसाइटी को समझने के लिए एब्सोल्युटली क्रूशियल है। द चैप्टर इज पॉवर्टी। तो चलिए नोटबुक्स निकाल लीजिए, फोकस ऑन कीजिए एंड लेट्स गेट स्टार्टेड। ओके, सो ये है आज का हमारा गेम प्लान। हम स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे। सबसे पहले विल गेट टू द बॉटम ऑफ व्हाट पॉवर्टी एक्चुअली इज। फिर हम उसके दो मेन टाइप्स को समझेंगे। उसके बाद विल लुक एट हाउ इट्स मेजर्ड, इसके पीछे के कॉजेज क्या हैं, और फाइनली द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, व्हाट आर द सॉल्यूशंस। इसके बाद ट्रस्ट मी, कोई कंफ्यूजन नहीं बचेगी। Alright, let's kick things off with the most fundamental question of all. What exactly is poverty? गरीबी आखिर है क्या? किसी भी कॉन्सेप्ट की फाउंडेशन क्लियर होनी बहुत ज़रूरी है. So let's really nail this definition first. So in the simplest possible terms, poverty is a situation where a person just can't fulfill their minimum basic needs. हम सब ने सुना है ना, रोटी, कपड़ा और मकान। Exactly that. ये वो हालात है जहां एक इंसान के पास एक हेल्दी और डिग्निफाइड लाइफ जीने के लिए जो बेसिक रिसोर्सेज चाहिए वो भी अवेलेबल नहीं होते। Now this is really interesting. You see, the way we look at poverty has actually evolved over time. Traditionally, हम सोचते थे कि गरीबी का मतलब है सिर्फ पैसों की कमी. That's the old school income-based view. But modern economists like the Nobel laureate Amartya Sen have given us a much broader perspective. उन्होंने कहा, poverty isn't just about not having money, it's about not having capabilities. मतलब गरीबी सिर्फ पेट की भूख नहीं है, ये एक अच्छी एजुकेशन, एक लंबी और हेल्दी लाइफ या अपनी जिंदगी के चॉइसेस खुद लेने के मौकों की कमी भी है. It's a much bigger picture. Alright, moving on to our next section. Now that we have a good grasp on the definition, let's explore the two main types of poverty. देखो, किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए उसके अलग-अलग फॉर्म्स को पहचानना बहुत ज़रूरी होता है। ओके, सो हियर आर द टू बिग कैटेगरीज। पहला है एब्सोल्यूट पॉवर्टी। ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है। इसका मतलब है कि आपके पास जिंदा रहने के लिए जो बेसिक चीज़ें चाहिए वो भी नहीं है। सिंपल। दूसरा है रिलेटिव पॉवर्टी। नाउ दिस इज इंटरेस्टिंग। इसका मतलब है कि आप अपनी सोसाइटी, अपने आसपास के लोगों के कंपैरिजन में गरीब हैं। आई मीन थिंक अबाउट इट। आपके पास एक बेसिक फोन है जो काम करता है, लेकिन जब आप अपने फ्रेंड के हाथ में लेटेस्ट आईफोन देखते हो, यू सडनली फील पुअर इन कंपैरिजन। सी, इट्स ऑल अबाउट हु यू आर कंपेयरिंग योरसेल्फ टू। सो अ नेचुरल क्वेश्चन कम्स अप, हम ये डिसाइड कैसे करते हैं कि कौन एब्सोल्युटली पुअर है? वेल, फॉर दैट एक्सपर्ट्स एंड गवर्नमेंट्स क्रिएट समथिंग कॉल्ड अ पॉवर्टी लाइन। इसको आप एक तरह का मिनिमम बजट या एक कट ऑफ मार्क समझ सकते हो। अगर किसी पर्सन की इनकम या उनका खर्चा इस लाइन से नीचे है तो उन्हें ऑफिशियली पुअर कंसिडर किया जाता है और उन्हें गवर्नमेंट हेल्प की जरूरत होती है। नाउ हैव अ लुक एट दिस नंबर। दिस इजंट जस्ट अ रैंडम फिगर, इट्स अ रियल वन फ्रॉम इंडिया। द फेमस तेंदुलकर कमिटी, हेडेड बाय इकोनॉमिस्ट प्रोफेसर सुरेश तेंदुलकर, कैलकुलेटेड दिस। उनके अनुसार इन द ईयर 2011-12 अगर रूरल इंडिया में कोई भी इंसान एक महीने में 816 रुपए से कम खर्च कर रहा था तो उसे पॉवर्टी लाइन के नीचे माना जाता था। और हाँ, इसमें सिर्फ खाना नहीं बल्कि एजुकेशन और हेल्थ पर होने वाला थोड़ा बहुत खर्चा भी इंक्लूडेड था। ओके, लेट्स गेट इनटू द डेटा सेक्शन नाउ। ये नंबर्स और फिगर्स आपके एग्जाम्स के लिए और इंडिया की इकोनॉमिक स्टोरी को समझने के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। So let's take a look at how India has actually performed in this fight against poverty. Alright, so here's our starting point. Back in 2004-05, about 37.2% of India's population was living below the poverty line. That's a massive number. Just imagine, उस समय देश का लगभग हर तीसरा इंसान गरीब था. But then, look at this. Just 7 years later, by 2011-12, that number had dropped all the way down to 21.9%. Now that is a significant improvement. It clearly shows that the country did make progress, but it also tells us that the problem is still huge and the fight is far from over. And as we discussed earlier, poverty isn't just about income. Think about life expectancy, which is the average number of years a person is expected to live. It's a huge indicator of a country's overall health and development. In 2014, the average in India was 68 years, which was quite a bit lower than countries like China and Norway. This gap points to differences in our overall health and living standards. Similarly, let's talk about basic sanitation. As of 2011, a staggering 34% of homes in India did not have a toilet facility.
Now, why does this matter? Well, a lack of proper sanitation leads to diseases, which impacts health, which leads to higher medical expenses, and it keeps people trapped in a vicious cycle of poverty. You see, it's all connected. So now we come to the big question, the why. आखिर ये गरीबी होती क्यों है? We need to get to the root of the problem. Because unless we understand the causes, we can't design effective solutions, right? This is so important to understand. There was a time back in the 17th century when India was one of the wealthiest nations on earth. Our textiles, our spices, they were famous all over the world. But then came the British rule. Their colonial policies systematically exploited our agriculture and destroyed our thriving industries. This led to widespread poverty across the country. So when we got our independence, we inherited a completely shattered economy. Now, apart from historical reasons, there are many other causes too. We have economic factors like low productivity in farming, rapidly rising prices, and of course, unemployment. Then there are social factors like a lack of education and gender inequality. We also have demographic factors like a high rate of population growth, which puts immense pressure on our resources. और भी factors हैं, जैसे wars या high defense spending. Remember these points, they are super important for your long answer questions. Okay, we've talked a lot about the problem and its causes. It can feel a bit heavy, I know. But now, let's shift gears and become a bit more optimistic. Let's focus on the solutions. Let's see what steps India has taken to fight this massive challenge. So broadly speaking, the government has a multi-pronged strategy that can be broken down into 4 simple steps. 1, boost productivity in agriculture because that's where most of our population works. 2, support and develop small-scale and cottage industries to create local jobs. 3, create large-scale employment programs. And 4, use a tax policy that taxes the rich and uses that revenue to help the poor. The logic is simple and effective. Now, to put that strategy into action, the government has launched many powerful schemes. I'm sure you've heard these names. There's MGNREG, the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, which basically gives a legal guarantee of 100 days of work in villages. Then there's PMRY, or the Prime Minister Roजगार Yojana, which helps educated but unemployed youth to start their own businesses. We have the Jan Dhan Yojana, which made sure every family got a bank account, and the Indira Awas Yojana for providing housing to the poor. Okay, now I have a final, crucial question for you. We've discussed so many government schemes. I want you to think about this. In your opinion, which of these schemes do you think has been the most effective in reducing poverty and why? Give it some thought, do your own analysis, and I really want you to write your answers in the comments section below. I'll be reading every single one. And with that, we wrap up our deep dive into the chapter on poverty. I really hope all the concepts are now crystal clear to you. अगर ये lesson आपको helpful लगा, then please do me a favor, hit that like button, share it with all your friends, and don't forget to subscribe to the channel for more lessons like this. We'll be back soon. Until then, keep learning and keep growing. Thank you.